Fala o itse o fit. Le polisa la naga ena le sebetsang motebong wa ha Mabote le re monna wa Tsheka Mabjaditšhene Maseu ya belaelwa mpetong ya ngwana la dilemo di 15 ha ana o qoswa lekgotleng ka hangaka e netefaditse hore ha a tsohelwe e be nete netefatsa bang ngaka eo ke mang o na le buetsa ba le ho kae I do. Re tla utlwa bana ditaba tsena ho thoetsa jwang ngolo mathakane le nkwe o re mogadi ya ile gato le nkwe o baleile le hae ha magalemella wona nyolosa theosa o se hare sena a sa hlokomele bana ba hae ba babedi mme o ba siile ka ga tlala ya go ja dikata ka la bone la beke e fetileng e bo lo lata hape o kopane a go kopane ya la ifa botjhatsi we telletseng pele nyewe e kosang dikgetho sefalane wa tse 40 wa meyaneng Masemo o shuma le suku ka peto ya mosadi wa tse 10 ka peto ya mosadi ya dilemo di 40 a metse supileng bore tlalewa ya ngaka e neng e hlahloba moqosuwa ise e le teng Maseu mme tla latwa ka la bohlano la bekena moqosuwa o tla boela hlagotla ka la 5 November mme o kgutletse ka banneng ba se ka tla ba tla ya go bia ha ke tsebe bitsa fela o fit wa tsaba ditaba tse ya di tjena re tianye ge kala ka mkhoro mathakane re ke go utlwa gona e no ala ga tontse ya le siyo le gona jwale a go etse jwalo nna ke ne ke etse wa ka ntle ba le motho wa Afrika FM ya o le tjena he ke tswele mona ke tswele mo hana di tenya nzala tang gono mathakane le mo nna ke tle ke kelele mona fe he mona mashoto ha ke mona le kgang ke bile ho ke lo ese mona bole ke o etsa la tlo ka tsona mo tsala go mona ka a go bone khobo ya mona nona e hudile ka ka e be o gotse ka nke ke etelleng mamela o bapatsa le mo Africa FM sena ke sona fela sealemo ya se sebeletsang mo akofisa merero ya naga ntlafatso le go matlafatsa puso e ntle ya setšhaba ka setšhaba ka nnete ba bitsitse le lentswe la modimo ka nako tsotlhe wena mo Africa FM ebile e na le boemedi diterekeng tsotlhe tsa Lesotho metseng le metsaneng wena bapatsa le mo Africa FM o hodise kgwebo kereke sekolo moga kapa boitshupo ba hao bana ke ba fumana jwang letsetsa dinomoro tsa 27640000 ka dinako tsohle mo Africa FM sealemoya sa setšhaba ka setšhaba ngale tanye Dade? Ngolo mathakane? Dade. O bua puisa ya tjong? O ntate wa ka. O ka ela gato?
ka nnete o ntsa so hlaele ka di ke mogadi ya hao wa o mo nyantshitseng ya ntate Lerato di le mo di kae di 22 ha ga bua Sesotho wa ga putsa ka tsong di masome a mabedi a metso e mmedi ntate o utlwile ka go sana bana ba babedi go jalo ntate o bile lo apea le di le mo di kae di le some le metso e supileng sekolong o badile o fella kae o badile o fela sehlopheng sa se bitsa ke tla o thusa form 5 foromong ya botlhano ya ntate o ne a e fetile ka katla o kapa o ile a gibela ke la be se ke ba le tlhokeho ya kotara ena e le buang ya ho qetela ho ratla tse ho fumana ntho tsa hae ya ntate jwale ha ka ra qeteletse ke tsebile ntlo rona fela ho sebetsa ntlo na se itse hantle la tsa tsena jwang bana ba o bile le bona o bane a nyetswe kapa o ntsa ba etsetsa lapeng o ntsa ba etsetsa lapeng mona ntate jwale o fitlhela ga jwale o ntse o sa tsebe na o ile kae go jalo ntate empa ke ntse ke fumana menyenyetsi ka batho ba ntse ba mo ntse ba mo bona o ntsa se hola o ntsa le hona hatisa mono jwale o thong kae feng o ntse a etsang ha ba tsebe fela na o dula kae ba tsa mmona a fihla bakeng se seng se bala ba ntlhalosetsa sona mono mo go nwang mothamahane ebile go na le bananyana le kang ba hirile gona fela mothamahane mono jwale ke a bona ke ba batho ba etseng o na bjala mokgwa gae ke la ka hlokomela jwalo ntate wa Lerato ka le go tshenya o tloa selemong se feng go tloa ka moshanyana ena wa hae ke le motsotsi ha le mo dithao ile a ntshiya le yena kgwedi ka o fela ke dile ke kula a bontshitse ha a ntsa sebetsa ona le mantsa fumane ntsa tshwarotshwarisa matsoti e be o ntsa ya ke sala le ngwana ntate o ka nako gona tla ba o sa tswa ka nako tsena e ka o theoela mantsibua ha ke tsebe na ona ntsa ya ka yobane ile a re ha kgwedi e fela ya ba ke mona manyamelang gobane jwale a na le bothata ba gore na o tlo tla re tšhelete e kae go etsetsa ngwana dintho ka tlong ditlhoko tsa ngwana ka o fela kapo tse tlhokahalang tsohle ka tlong tsa kakaretso goba wena o na ntse a go ntse a mosebetsing fela ntse a sa goba o na ntse a sa entate wa ka o na ntse a sa ntjetse nnete ya ba o go nyamela gwa gae a na itse o lo lata tšhelete o itjaela bokae-kae ya ba ko o nyamela gwa gae ke fetile kgwedi ntate ke sa tsebe mo legato a leng teng ke bile ke sena mohala ke ntse ke thusa ha ke re ke a mo letsetsa e ba o tla utlwa gore ke nna e be o kwala mohala wa hae ha utlwa go letsetswe ke mohaisane ha utlwa go ke a mo tsebang a fela ka wa kwala e ba ke mosebetsi wa hae ono go fitlheletse ke tlatla ke thuswa ke ngwana mohaisane a mmona marangrang mona re a emme mathakane tlo bona ya re ke re ke bone na o na le mamohlomong ke tla thusa gore ke bone ke tsebe na go ka nka bona na o na le mang ha ke tsane ka ke fela ke sheba setshwantsho se ke fumana o na le motswala e ngwana ga kgadi a ya ba ke re o ka tle go ka nnete ke nka ke jaga moshanyana ke tsamaya mohaisane a mpha tšhelete ke tla ke fumana legato ka tlong ke mo fa ngwana wa hae le le ka moga mono ka ntse ga kgadi eo la le ka o mo kgalemela batho ba ka tlong ba gaufinyane ya ba o tla hae a bile a tla lengwa ga kgadi ya ba tla ba dula mona empa ka nnete ntate o tloa ka mo gone ke legato e sale e le ngwana a seng ke sa motsebe o tla imamemamela e ke ngwana a swabileng ha gore o tla ba sa a nkobakobetsa mme ke kopa go tsamaya mme ke kopa go ya kae ke etse jwang o tla ba ntsetsa utlwa lebaka la bohlokwa tsamaya lerato e tla ba o itse jwale lerato a pheta ka ngwana ba bobedi ya ntate ya tla ba mona
di tseno e le lerato o teng hae o ntsa sokodisa jwalo fela e ntse di tshila ntse dia e be o teteletse a bontsha fumane mosebetsi ka Steinberg di monda ke buile mme wa na utlwala ntsa bua lena e le wa hae mona e tsanetse wa tsamaya o fumana tšhelete wa tsamaya ya ga Steinberg ha se a ile o la nna ngonela ka ntse ntse ba bua lena ntse ke bona go tsana le mmino ba sebetsa ka dikgodi ha ke tswe neng o sa dula male mmonke a utlwa wa jone le bodile bana kwa sala ga tswala go mella tšhelete o ba kana go yena neng tate ke se ke re tabe ke mo ke hle ke ga a hlapa le ngwaneng wa hae ke le ka gore a tla ska ba a le bala ikarabello ba hae ngwane se ntse ke mo tseba gore na ke ngwana ba ke mo hlokomedi o tsamaile le yena ngwaneng ha sa hlaka ka mafelo a selemo ene le ka nneng ka tsana tsama ka diwane ke a gopola ka letsatsi la pele la Mmei ka letsatsi la pele ntate la nneng tshwarele ntate e le letsatsi la basebetsi ne le hana tsama ka ke re tle se ke rapagalla o la go ka sana le ngwana ha ka mafelo a selemo ha ke pisa ke le Gauteng kwana lapeng o mme wa ka mo batla ya ba ha tiksi a se re mo soma ka jwalo ka gohle ka thata ke mona mahlahang ka mpahadi e ka ya kgweditse phidi ya phone ke ne ke batle ke wa ke ne ke soba ha tsu go ga hare ka bokong ya ba ke ha se dile ke a ngwa ke stroke o na le setoro o kukala baka la legato ntate o na le setoro o kukala baka la legato e se la ka sanka manda ke ka sona ba fumana ga se se tsela e go ba sa bo bontate ba bana ba legato ba re ena wa tele o tenta tlomono ena wa bobedi hona kwana matswa mo ntateng ga Steinberg ye wa ka tlo nna o ntse a thusa godisong ya ngwana ha so ka etsa jalo ntate ne ga ke mo botsa yo ka ha so se go mo hlokomela go sa le boemong bono ya ba ke a mmotsa gona mohlankana o mongata ga tseo o mo deditse teng a o tsena fiena a tsenta ke ga di dira fatshe ka nne o tsena ba tsantsa mo latola nice le tsala ke o bana go sa isa ditaba tse le gotleng ha ya ba e se yena o tlo go madi le gotla le tefatse ke a kgola ko bana ntate wa hae ka nako eno o nang tsa le teng jwale a bontsha a sa re kgawane le yena ba tsebo tshelo ne ntse go le teng ba gore re ikhutse ngwana jalo ka hala ga twa a le mo ga ona batho ba o disang ngwana e seng wa bona ngwana e mo le mong o diswa ke mmaeleng tata anda jwale ona bana sa le tshonta twa teng se le go thata ba ka ba a go ele gotleng ka ditaba tse eno wa pele o bolele gore na ke mang tata ngwana le gato a lo bolela na ke mang tata ngwana ha e ba tla fumanela gato jwale ka tsaba ditatola ngaka e tlolo sheba madi na ha tshwana anda ye wa bobedi tata yena le a tseba na o ka ya ga Steinberg mo ke yena mmaya tsela nna ba Steinberg ka e bana o ntse ka ne ba dula mmo ke motho a le Sotho mo ka bokwa hona ka kwa ba e ka no tukwa hona ka kwa le gato a sebetsa ditaba tsa e bana kwa hona ka kwa nna ntate jwale ha tata wa mo sisa ngwana o tlo mo jarisa nna jela ha go mele yona ka kwana ke motlhoba mong ke mokhosa le mkhosa yane ha go mele wa ye o mokhosa o ntse tshine kwa ntate a fane ka le thongwana o sa dile a se mo lo khoditse go le e te o ntse tsa tshini kwa he jala re kopa go thusa jwang gore le gato a fumane na go nyamela ha o so tla le mapoliseng ile ka etsa jalo ntate ka la pele la dikina ke tla kopa tshwarelo haholo gore ke tsekere ha ke a sebeletswa go ba ka nnete ke fihlile mono ya ba ke fihletswa ka ona ka mona ka lefapheng la sebeletsang bana ke tsena ke tlhalosa bang ka gender ha se ke fihletswe ka mono ke fumane bomme ba gago ka mono ke ba hlaloseditse na go etsahala jwang ya ba
ba njwetsa gore ha hlaile ke tle ke mo ise ke ne ke leka go di batla ka bokgutshwanyane ntate tshwanetse ke jetse gore o tla ha fitlha nna tle ke mo ise ke tlhalosa gore motho ena ko utlwa menyetsi ya go ntsa ka tima tšhelete o batla go ya Bloemfontein ke tlo etsa banka bana ba senang papa ga o na le papa ka tlung ya ba ntho tse dijo tse ke ba fang tsona ho hang ya ba e mong wa hlago ga go ma bona ha ke re Bloemfontein ke kopa o tlo tsona ntse Bloemfontein ha e forever ha khutla o tlo motlisa o tla khutla o tla motlisa ke le polisa la mosadi ke le polisa la mosadi le ga ke Bloemfontein ha e forever o tla nna khutla o tla motlisa ya o tla khutla o tla motlisa le re go mo hlokomedisa gore mohlomong o ntse sa mmontshe phoso ka popotsi ya ntshantsa etsa mohlomong na le kgatello ya maikutlo ya gore o hodisa ngwana o hodisa bana le mong o bile o imeditse ka bona ga tla se go tloga tla go ga batla le ntate wa eno a hautsinyane ke le polisa la mosadi thank you ntate wa le o lo tso sebeletsa mapoliseng a o kae a di thoteng mona jalo ka ha ke tshela sentitinyane mona nna bjale go ne ile ka la bokae ka la pele la bekena jwale le ka bona komang go senka 18 date ha 80 wa tla ne ka ga bo bobedi go renya bo bobedi ne la ke kena hantle ke tinya mono di thoteng bjale le polisa leo le reng ha e le forever le re ha le bone tlolo ya molao gore le ka tsoma se tlodisa molao se siang bana wena o mo ise e anda te ke tsile bampha kutlwa bampha na ntho di ka nna ga ha e se phoso ha ona phoso ya ntho ena nteng a etsa gore lo nyame nna ke te ke mo ise ha hla na mapolisa wa dithuteng a basadi a ile a o bolella mabitso ona anda ka ba mpolelo bana go tloa ke ne ke se bue ke sa le ba ntšheba jwalo go ga go ba bona ba ntšhebile ke kene ka dumedisa ke tlhalositse na nna ke mang ka bolelana ke tlile ka mang ha o na la ntjwetsa gore na ke mang tatile ba ntonetse maso jwalo fela ba ntse na o kgotsofetse ke bosebeletsi bo ntate o kgotsofetse ke bosebeletsi bo ba mapolisa wa basadi ya dithuteng ho hantate ke la ba ka etsa gore ke tshware ntate e mongwe o tsenke ntate Makati ya ba ke le ka o bua le ena ke mang mo sa ikutlwa ke hloka thuso ho yena mpa la bona le ka go ntsana le ditse ngata le batho ba mahokela o le dikopano tse ngata le mahokela tsara le dikopano tse ngata ka le mahokela e pele ke se ka re mo mo ba tetela ka tsinena ane a mputsitse yona taba ena gore na e teng tsholo lona ho lokile re tlwele le nna ke makaka re maka ndare tianye ha e hloke o makalla taba e ya basadi bao e wala je ha bana ba ba ka hlala di bothata ka pankgolo le na tsamaya bana ba ba sala ba ba le mathata mo o le mapolisa wa tla ga hana molato bana o donela jwala wana pita mo mo le gato andate ila ke se papakane fela bala ba ntsha se tsana ke ka ema ka fumanea o se se baka a mothamane o ra dire ba bane ba sokontse ba ke la ka kale ka hore ke mo be maranga mona ke nana o tla hlaba ke dikhoni o tla hae empa go bona e ja ka ntse sa sele ha o mo letsetsa mohaleng le gato ha fumaneng nna hang ka gadi ya ka wa ka mohala go hang ha wa gale ha le tswa ke nomoro tsa sa tsiri o wa tshara mohala fela ha bui ho hang bo emela hore motho a le tsenya na bua a ke bona ke utlwa gore na ke mang o tla bua o le mongmono o tsetso o e kwa le phone jwale o rile madimashine a bedi ya metšemmedi andate ndo e hlokang ke o le gato a khutlela ka pole gato a nke bana ba ya se ka o imetsa la gato a nke bana ba hae ntate a ska nkimetsa hobane kgale ke thiba ke kgalemela ga tshong ka bana ba hae fela ga ke na mosala morao ka letho le diphahlo tsa hae le tsa bona andate wa ka go jwalo la le teng ke ngwana o fela yo o montsena ke ngwana mong andate
hai no mo bitsa ngantsa hola Lerato ntate no mo bitsa mangantsa hola hai sa le Lerato ka porato Rato ena ke yona wa utlwala ona bitsa Rato ntse o bitsa tsa molata bana ha na bana ke ngwana na moshanyana ntate ke karabelo le lesedi hai le ha o ne o sa tlamebe wa bitsitse mabitso a bona empa he sentse re ba kopela tshwarela ho lokile re tla ke go utlwana Rato taba e tla fella kae batho ba motse bang o bang o tlile wa shebala e ka go rata ya ditenge yo ke ngwana na e neng hantle ke ngwana na ga kuileng a mo setana ka nnete a disigara a neng hantle ka nnete a mo nyenyana hodimo mona a ba fitla itlasa hantle ya ka tswana le ka tlhapi kaofela jwale ha feta mona tla ba molodi fela ho lokile nkgono re le buile hlae re tla ke go utlwa bona basadi bana ba mapolesa ra beng mo ka medwa dithuteng ha ba o mametse na e bo tlang ka qeto e feng ka mosebeletsi bono bo sa bogotsofallang ke le buile ka nnete ntate ke le buile khutsela tsa haholo ke a tseba o tla hlae ke tla thuse ho lokile nkgono thank you ntate kwala he nale tanye batho ba pita mo ntse ba sa bone Rato ndatwa yo tu ndatwa ngwane mo go thote mo na thamae e mo go thontsa ga tshini kwana ga Stenebe tshini o di tshini la tshini wena tshini Lerato nkgono ga ana mosebetsi le wena ntwa ba tlang go go nke bana ba hao o se ke wa moleka hae mosadi e molemo a hudisetse bana ba hae ha la taba le ntho tse ngata nkgono mara o ipatala o nke bana ba hae o entse ba kwa dikopa ha se ka etsa jwang Lerato mono magwale mono o tlo tsamaya magwale mono a o bona ngwananyana e mosehla mosadi se le mosadi e mosehlana ya rafuileng o mosesanyane godimo mona ho tloa ka leteka wa dikela ka tlhafu ai o tloe ka re pere wa bona pere a o e tshwere o e shebisitse godimo tse ho tlo jwang ha le mo bona le re Lerato ha le shaba le mo tsa mona tabana le monna e bantsa tsamaya le Lerato a tseba gore Lerato ke motswetse banna sa ba hlahlamisa Lerato ha a hlokomele bana bua le go ya ka mme wa hae o rata ba motswetse ka nnete Lerato mapolisana a basadi a lokela gore ebe a tswile a tsamaile kwana lo tsomane Lerato e se ba ditse ka ofising ka moo ba ntse ba re forever ha ke re bolang fanteng ha e forever o teng nkgono o tla forever ke man ke o sebeletsi wa mofuta ofe mo ntse gore o nkgono forever o sa mo tataisi reke ska tsa jwalo Lerato ngwanaka ntse ba tsa tšhelete ya mona mfante le se ke bela mokadimo o ntse a fetola diphatlho ka Lerato le motebele a ya hae ke tla fetola pita mo ke tloa mona ke ke mmona ke tla tsamaya ke re rekisa ntla di mahlo a ya botselela ke mejolo ya ngaka mo senje le lebeletse go ke tla utlwa jwang le buela go nka nako e le nngwe ngwagwa a bo mpolelele gona go etsana eng please morena nerilo a rule tšhelete ya mokgatlo motho ene o re ifa tšhelete ya fake yo morena o wela ke pelo go ba tse ka ntse ecocash e na le mokgwa o sireletsegileng wa go boloka tšhelete ya mokgatlo ka ecocash mekgatlo account
Ho bula account ena ke mahala. Mme ditho tsa mokgatlo kaofela di fumana ponaletso ya tjhelete e ka hara account. Le hore na ho ntse ho etsahala eng. O ka kgona ho bona mekgatlo yohle eo o e keneng ka hara EcoCash mekgatlo account. EcoCash mekgatlo account e fumaneha ka hara EcoCash app difonong tsa Android le iPhone. Fumana dintlha tse ding ka botlalo ka ho letsetsa 198 mahala. Society Financial Services. Simplified payments every day, everywhere. Hela mathabo ke utlwile ditaba tse monate hore ko re ka hlaka hopola wena pele ka ha ke tseba hore na le ngwana monyane ebo tswa ka tsona mosadi go tlo kgodile ya mphalane lekala la bophelo le tlo tswa letsholo Lesotho lohle go yenta bana e no thibela mmaselese le go bela mme batswadi kapo bahlokomedi ba neng o tlisa bana ditshebeletsong tse jwalo go tseba se thabisang ka ho fetisisa gore ngwana e ntetse mmaselese le go bela o phela hantle mmeleng mafura le ka reng serame sa matshwafo le bofofu ba sa di mo feta ka tloko a tseba o motswalle wa bohlokwa wa tla wa nthusa nnake ke tlo nla ke le malala o tsuisa thabo ha ke batle ngwana ka kgathatswe ke bokudi mosadi Mosotho wa iso ke tokelo ya hao ho bona hore ngwana hao phela hantle mmeleng le kelellong ka ho nka kgato ho isa ngwana kentelong ya mmaselese le go bela ho tloha ka la 20 Mphalane ditshebeletso ke mahala ditsing tsa bophelo molaetsa ona o tliswa ke lekala la bophelo Ngare tang. We me ka ntate ka mo wa ke. Sa mo bitsa ka lebitso. Ha o so yi? Ira le teng o me fela. Ira manna. Na le teng. Ira ile ngwana re o le tjena re tswele mona ntate tiane ha o ntse o bola tanta twa ngwana ka mono ka dire qatso ya go bona ga tla qatso hela ka tla mmame Kgwedi ha ka bohela ke maru tsela e teng ho buseletsa kganya e ka ba ka kgomo lejwe la lebitla or the financial security that comes with Jabula Funeral Cover Income Benefit. The monthly income that covers everyday living expenses restores the family dignity and living standard for up to 5 years. Ditseane tsena tsa kgwedi le kgwedi e tla ba segopotso sa lerato la hao ho bona ka mehla. LNIG Holland ka tswa le rona SMS qatso to 32100. Batho ke tshelela 4 1 ha o letho robong ha o letho robong 2 na benze ke nepachi o itsa Chief TBN Ihlile ho jwalo Chief TBN Taxi Services ke makoloi ya bolokehileng a bolokang bophelo ba hao ba fumane dinomoro tse latelang 4 1 ha o letho robong ha o letho robong 2 le Facebook ke Chief TBN Holdings re o kgannela ka polokeho Ndaleteng anda demo yana umari jira warodi ndatwaga udenga Ndaleteng dade ukile hapo wa molate ndati bana lerato ha pita mo le batho kwa yona shebang lerato le mobetso o twalola tabana o go gona tshwarisa nkgono ba ha tsuka ga hlogo lerato hai ke bana gato Ndaleteng o mo fumane o do batla imamela ndatwaga o bua putsala tsong o tla mona o le seboko ka hore le polisa le ne lo sebeletsa ha mabote mono le o file karabo e utleng o emisa ditlhokonya ge bolellana o ne o etsaetse buang empa wa bona ga bitsa lebitso la hao o se ka wa bitsa lebitso la ngwane o waka le wa le la mmela lo se ke wa le bitsa
ge ke la ditabeng fela gona go no etsaetsewa ka le bana le je ka tlo se tsile ntate mogadi wa ka nna di anyanela a di le mo di leshome le metso o ne ke matla magago e ke diteko tse ka mata ma ke la ka fola go motima a to ta ka ka tsina bone a sa isa jana minae ka mo ga go no ke la go tsa tsone ke ngamo ga a sa ya fumane le tshware mo ha o le gata se bile ke re le gato wena bane ge kata o bua ka le gato ya bona o duma ka hlonya ka mala gato wa go tshwarisa hlo ha o re ngwana yo wa hao o nyametse o bolela ya mantle mo maganga nga sena mo sukudisa a tlo ntse ka le ngwana di ba tama ya ba tlwella o di monyana ya bana mo ka tlwella mono a utlwa halane aga e o ka nkuta tate yana di ngwana o nyametse o etsana ba ke ba mo ga hana khalemelo ya ka ntate ne le khalemelo ya a khalemelwa eng ne ke mo khalemela ba sa ba ha ka la teng ba ga ha sa ga tijo ka pa go ti ka pa ha sa tijo e ka ila sala ka mo nya ha ka mo ka tsale ya di ne mari je bena metse metla re mo di ka tlala ka mo o etsala ba o ila sala ka mo no ka tsa ko nela la teng mo nana e be ga di tshaka pa kana go ga di ne se khatla ka landa ha di senye di ba di tsika mo ka mo re di sa bua ya senye ntate ya senye jalo di bia ka mo ntsa wa bala le tsona ka mo di nkga ho ho la landa hela manne di le bua tse wa ntsa sa di wa tleng selo se se ga le ba se ba tsena ke se bothata ba hae o tla ba se agela ka mo no tate o ntsa yana sekolo mo ga di gago ke ke na sekolo hele o go bothata bo ba o lahla di beta sa beta a sa di khutlisi ka ba sa go le go gotse keng ha ke ba la o bontsha ga bane ha se motho a ratang dijo jale wa ba khatlisa la teng mona e ka re o ntsa ja ha ga di dijo phela wa o nda phela nda tlo ka ngwana le mo a sa ji a ya ka wa ka ma o na le bothata bo ba ha sa ba dijo to ya kana ka tlabe ha lapi para o itse tsa dijo ana go a go ka tsona sekolo a di akgela ka tlabe ka ngwana ke ngwana mong ya nda o mo mfela ha ya nda no ayo ga ya ha go fotala ka sele motho teng di ke tse pele je bele metso go bedi jale ya ba go le ka o magale mala ka le swai a zona ke gata mo magale mala ka le swai tate wala ba le ya ba no mogale metsi wa o na ya nteka ke thatho abane dijo tse di la ka itshokomela motho wa mantsi bua jale ya ba ka dintsha di ya fela ka la o topo ya hae ya ba ha ja solo jang le tsa ta pitsa ba sa bone ba hae bo ka mono le neng khale ke mo khale la bona fela a sitwa ho a me tsone ya ha ya ba di ka go le ngwe ya metse ya ka la teng kwa ka mo kana go nyana ka mo tsa gona go tlhatso bo ba hae na o go fetile a re o go fetile ya ga ha ja ka mo nya ka mono ilo sheba ka ba kwa ntse ke tsene hanto bana kana go mo bona ka ka ha kwa ntse hanto ha re te ka mala ba sa bana ha bo tle ka ntate ya ba ke go wena ha ba go fetile bo tlasa bo ka mo ka ti go tle go tlasa bona ka mona ka ti ka mona e le go tla nna bo tleke ya ba ke mo tsa go ha ka go tsela ba ka ke go ke go sa no yi ma ti na ta fa o tsa ona ya ka a go ya ntlwane ka mo kana go nyana ke ye ka ntle go mo holetsa a ba ha na mo tsaralela ya ba o nyametse ya ba go nyamela wa handa jale na go ya khutlang go khutlisitswe ye monna ya nta a re monna go mo fuma thakong ke ha o fiane le hona mona la teng mona anta
ha mo feta ga le fela jalo o bone ka tsa ngwana no fa ka thuso ke re e yena ngwana no ntse ba tsa yena go fela go tle mo no mo funa ya ba la tata la skone sa le sin la tsira hang hang ke mo funa la dinse le se ke na go a sa ke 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 pa ke na kana hang hang yanda dan ta to no sa se ke ta mo ke ya sona Hafman kala ngwanela di ke ena mmela ya nela ning ka ena matsongaka ke ngwana no a boletse ke ngwana no a boletse ke ngwana no a boletse la o ona dula ka ile mmelelo la ka hanmela ka ti o itse o fikile kwa nga mmelelo ka tu ka tu ni ke ona eme ka moganti ya bommelelo ya ba mmelelo wa mmona wa nnisa gore ba wa mmotsa ona go etsa tsang ya ga go a tlhalosa mmelelo ga tsena ka tsi ya ba mmelelo ha ba tlhalosa ona go etsa tsang ya ba sentse ba ditsi ka mo no mmelelo a ntsa mo fanetse a tapa a ntsa mo fa bogole ka ni a ntsa tele gona sa tshikingwe ya bo mmelelo na mono tlalla ka bona manela o Yelo na mohalela o tsa mo no tlella bana le yena ka mo no matsatsi a mamarago a tshasa ngwana nya Jala ke bolelle ha ona mapolesa a ile o fa ka bo efeng he na go mmela la ke motho a dile mo di feng pele re kala mo mashimana le ya ne tsitsile ndate oho jale mapolesa o se o bolela he hore ngwana ke yena ebile mapolesa ngwana o sa boletse hore wa mmelelo mo entse ketso o re mmelelo la iphadi nyane ndate matsatsi a ka tsandetse ka fela le shiro a nta ba tswa ke sona seponesa sena sa motho ke ile ma ho tsela mo rena fa ka mo amora matsatsi a na sitile le la hlata tsena bo sitwa la hlata tsena bo sitwa la se ke ka tshimana ka tlala ya ba ma ho tsela mo rena ka mo tshwara mona re nela na ka ena ka tlo seponesa ga le ka seponesa ka tlo ka molata ya ba se lo hitla le a mono motirong wa seponesa se ntseng ke sebetsa le sona maobane ne ke tlamehile ke tlhaile ka pele go lekgotla le mmelaelwa le tlhatsitsa ke setile go tlhaga ka pele go lekgotla le mmelaelwa le tlhatsitsa ya tlhaloso e ke fumaneng ka lepolesa le tshwerenyewe le nlaetse gore motlhokisi o re mmelaelwa a ke setse ka lebaka la gore wa kula mme o molaetse gore ba neng a lokolle mmelaelwa le nna lokolle sebetsa mabaka a ka ntate le tlhatsitsa e taba ya go ngwana o bitue fela ya go ngwana o bitue fela le ya ngwana o mmelaelwa o mo ntile matsatsi a mararo a mo tlisitse sekolo ntle le ditumelano tsa mang kapa mang le polesa le ne le re le reng jwale ho fihlela ha jwale ditaba tseo di boemong bofeng ho fihlela ha jwale ntate ho sasa ka hore a bo bobedi le ke le hona moo go tsena ka ba tla tlhalosa le polesa leo le tshwerenyego lo etsang le go tleng o itse motšhotšisi o itse motho a lokollwe ke la ka etsa tsotlhe se matleng a ka ntate gore tabena e tlatsa ona antentsena le polesa lena le tsena le re motšhotšisi gore motho ena a lokollwe ka mabaka a se a sa tla ka pele go lekgotla wa fumanang patlong ya hao ke fumana gore lepolesa lena ga le angabela toka ho hang ka tsela efe ka polese ha le ankabela toka ha le ankabela toka ntate ho hang ditaba tseo lepolesa le o fileng tsona ke leshano ho jwalo ntate go latela tlhaloso e fumaneng yeo e fumaneng ho kae o ke fumaneng tlhogola seponesa le motirong wa seponesa o bitswang Central Church Office ntate jwale ho itsweng ka lona lepolesa leo le o fa leshano a wa tshwaretse ka lona lepolesa le leng phang leshano ntate lepolesa le leng phang leshano le letse ntse mohaleng wa ka la re nna ke itlale motirong wa seponesa wa mabote ka go ga bo bobedi seng go tsamaye re kgotla
ha wa motsala lo etsa jwale motho di sa itse o sky a ja batla o motsa potseno nda ke batla o motsa potseno no ke la ka letsetsa motho wa sponisa ka touch office a tsebe ke utlwile ha ba mo botsa potseno a ja motsa potseno nda jwale na o tshepa go tla sebetsa nyewe e hantle ka pona letso a ke tshepe go tla sebetsa nyewe ka pona letso ha ke ntse ke kopile go nyewe eno ya ka e tlosa mo tilong ono a seponisa wa ha mabote gobane go tloa qalong ha ba sebetsa hantle o sebetsa ha jwalo vale ke fumane tlhaloso ya go bane ke ska ba ka nka leponisa leo ke sa sebetsa hantle ke ke ya go tla mono ke ba ka leponisa leo di shendo bane le tlo ba ka tsholwa madi ka mona ka morena wa ka mo lona polisa le a enda de tsamaya re tla utlwa o se sane ona di tsamaile kwa lekgotleng ke le banta o ka kwala mohala wa ha na le diane mapolesa a sebetsa ba ntso ga metse ntate bogotho a ye go bona go sebeletsi setšhabeng bojwang kapa ba ne ba nka mokule re qetele re tla utlwa a bila ka lekgotleng re be re botsa motho o botswa motho tshitse gore na o bua nnete na jwale ntate ana a sa tswetelene ba o tloetse ngwana ae o bitue mahala ae ba o bitue ke bona bosebeletsi boo o ne o nka kano ya bona ka mo le ka tipo wena le polisa bona bo o le polisa la motlotleng ke tswa dintho tseo di buang ha o wetse ko go ya motlotleng tsona tseo jwale re bimela o ehlile a mang a mapolisa ke a motlotleng kapo ke a ona jwale re ka thaba go la ga ka utlwa bana ba kamedi ba sepolesa bo tla reng ka ditaba tsena mme re phala itse e tsantsane re batla taba ena ka botebo bele re tle utlwa gona bo kamedi bo reng ka dikarabo tse tšena o bo so apella le ena ya ba bongkgolo ba ntseng mabuisha seng e se mano ntse o thwe forever mona ba sa sebeletswe hantle ba sa kgotsofale ke ata Ntate, e ka boya kae ho sentse? Ke ya mokgatlong wa bontate hle ngwana ka wa moshanyana. Ao ponkina nki shani. A tseba mme nkgalemella mekgatlo mehlae. Mme o re ha ke sebetse hantle sekolong ka lebaka la mekgatlo. Na wena o tla sebetsa hantle mosebetsing tje ha o rata mekgatlo hakale? Monna. Wona ha se mokgatlo o etsa mo se ka sebetsa hantle dithutong tsa hao. Ke mokgatlo wa bontate ba motseng mona. Re ikopantse, re nkile policy ya modisa rona. Wa tseba policy mshana? Ke tseba policy ntate. Ke ntho e ke batlang ho ba yona ha ke hola. Monna, wena o batla ba le polisi. Mona re bua ka policy tsana le di-funeral planners. Tlasa modisa rona Burial Society. E leng mokgatlo wa ba ikopanya. Mokgatlo ona o hloka ditho tse 5 ho ya hodimo. O etseditse batho ba ikopantseng jwalo ka ba motseng, mesebetsing le boithapollong jwalo. Hanta ke modimo ka mhopola mona ke tla ba le lepato le letle boy. Re letsetse mahala ho 80040410 na le di-funeral planners re o sebeletsa ka hlompho o tshepehi le boitelo. Batho bohle ba nang le bohloko ba mmele ka mpeng ba seng ba bile ba lekile meriana e fapaneng ba eletswa ho leka kwetla o tla e matla haholo ho alafa mafu a seng a utsieditse e hlwekisa madi e tshepahalla banyalani e a servisa le lona batswetsi le tseba dibobothwana moriana o ntshang leleta le lepese la masia dibobothwana e thusa masia ho hlola meloko ya ho tlola hape e thusa kgahlano le letsejana motjheso ho longwa ho sida le mafung a mangata a bana bakeng sa dintlha tse felletseng le dibaka tse rekisang moriana letsa kapa o etse WhatsApp dinomorong tse latelang 6400 0030 le 6400 2121. Ngale tanye re sa ipapanyetse taba ya hore ngwana jwale o se a bitu
taba e ya boitshwaro ba nang le bona yona ha ke bitswang manyela batho ba ithutileng ditaba tse ngata ngwana ntho e nketsisang o etsala ba mokole ntate ngwana ntho e tshegetsisa hona tje o e tlositse jale ke go bitswang mang wa ngwana a sa jene jwa di agela tlasa bete bo dutse le tswela di bodile ka moo ee ha re ya mokole re ke utlwetsa le gotlella Mogalesuku ntate Thabo ka jeno botšhotšhisi bo tshwereng nyewe ya dikgetho sefalana o hlaloseditse lekgotla hore kopa ho qala mo sefalana o qoswa ka peto ya mosadi ya dilemo di 46 jwale nyewena ha e so tswele pele ka baka la tlaleho ena ya ngaka ye sa leng e emetse empa botšhotšhisi bo se bo hlalositse hore tlaleho e se e le teng maseu mme tla latwa ka la bohlano la beke ena ebe mokosuwa o itlaleha hape go tla kgweding ena e tlang ha e fela matsatsi a 5 jwale mokosuwa o ile a ikopela tokollo ya mohau fela lekgotla la re ditaba tseo o tla di bua kgwedi ena e tlang ha sa fole hona tjena ho emelwe tabena ya tlaleho ya ngaka le mohlahloba ka soho o ilang ka nako dikgwedinyana tse mmalwa ntsane mohlodi ke o bane na la isitswe mo ho no ho shajwa hore na ebe o bone pa etseng ba hore a ka kena ka kgwedi go bane mo lo shebala o be mo ba ka ba bo mo bona pa etseng ha ke tsebe ntate ene le hakalo fela jalo ka ha tlaleho e se le teng re tla utlwa ha sa kgotla hore na e reng o fumana ho kae nomoro ya ka ke 4 mohao le 552 4 mohao le 552 mo ke fumanang teng hore Basotho ba mphe ditaba tsohle tse etsahalang ka hore Mogalesuku ya le bwantate ngale teng o fumana ho kae re fa mo mamedi uthe habe mpumbethe akopo phakaleng mane apokane nomoro ya ka Hill Rock Yes, I know. Bye-bye. Bye-bye. Evening. Dade? Itala. Aba bolela la ke motšhotšhisi manyeno ke lo mo botsa. Itala. Gele. Go lokile. Bye-bye la le tianye. Babedi motho wa Africa FM ga le mona le tianye a se a tswile ke re pedingwe go bon thao pedingwe go bon